Diretór Jerál STAE, Acelino Manuel Branco, husu ba kandidatura sira atu prepara númeru ordenamentu sorteiu, bandeira ho sigla, naran kandidatura no retángulu. Diretór Jerál Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Acelino Manuel Branco, deklara ida-ne'e ba jornalista sira iha Dili, kinta-feira, loron 17 fulan Fevereiru, tinan 2022. Tuirmai deklarasaun kompletu. Sei husu mós ba iha reprezentante kandidatura sira atu aprezenta mós sigla ka ou bandeira sira-ne'ebé maka kada kandidatu atu lori para depois bele ajusta ba iha boletim de votos, porque iha boletim de votos tuir lei ne'e kontempla elementu haat iha ne'ebá. Maka primeiru, númeru ordenamentu ne'ebé maka sai husi sorteiu. Segundu maka naran husi kandidatu sira rasik. Terseiru maka bandeira ou sigla. I kuatru maka retángulu para atu bele halo eskolla husi eleitór sira. Ida-ne'e maka ita sei ko'alia ho kandidatu sira iha parte loraik, reprezentante parte loraik, iha STAE. Reportajen Sabina Sanches, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.